Na innkuan sungah khanlawhna pen innkuan pan ang kipan ding hi na. Innkuan i lutang pen Jesu hisak inah. Mate. Pasian kammal pen ei i sipuai ei ganna khempeuh a dinah a song a phiat mate nauh song a tawmna thu a khen ding pen Pasian le a kammal hisak peuhpeuh leng pen tua innkuan pen thupha san loh phamawh hi. Amen. Halleluiah. Ka pa pen amah lungtom inah zong gilo ci mai ne, lungtom in ko tate zong zo ngiat inah. Nitak pen kikhop bawl ning a cih nak le ut lo cih bang om thei lo. Ut lo peuhmah a ci ngam khat zong om lo kai ve ua. Pheksa leng lian hi ta. Laisim lai ngei pa cih bang om thei lo. Awng hawh ngei cih zong om thei lo. Man nai keng cih zong om thei lo. Kikhop hun a cih nak le kiang an tu lian ding. Leng na khan a tung lian ding hi. En tua pana la sa in thu ngen in tua banga ka om uh pen a tawntung hi mai hi. Amen. I ut a, i ut kei zong a, tua bangin ah paten zong Pasian lampi ah mate thuneihna pen tua banga zat ding hi. Amen. Nute zong i thuneihna pen tua banga zat ding hi. Ei bu ciah den kei a mate numeite zong pen siate siamang ekin bang ciam ci leh Tonzang ah ci, ka thunget ka makaihpihte pen nupi vive hi, ngen hak mahmah uh hi ci. Amau a inn sungah pen mehhuan dan ding cih khawng pen amau siam le siam ta kei le a tate amah a dong hi mawk inah. A neng a tawng ah amah cih ci a inn sung pen a kihe ci a bu ciah kei uh inah. Thuman ding pen haksa sa mahmah uh hi ci. I takpi a ve maw. In hi sabuai hi lam khin ding cih khawng zong ei thu hi kei sa mai ve maw. Tua i ciang ha. Nupite pen kibu ciahsak mahmah inah thuman ding pen haksa sa mahmah uh hi ci ve. A mang lo lo a om sa uh i ciang a tua a man vat ding uh pen a neng a tawng a amau haksa sa mahmah uh hi ci. Tua hi inah thuman ding pen Topa Jesu kha hi. Amen. Pasalte zong kipasalsak ken khat vei agape ka cih le nui zaizai kei papi zong tam mahmah in. Papite kipasalsak tu lian luan de pucin. Khut nangawn lam un ci le lam nuam lo, khut beng un ci le beng nuam lo, kipasalsak. Na kipasalsak na zi na ta nawn na vak zawh lo piu. An kha bang na koih zawh lo, mi silh bang nang teng silhsak zo ngap lo inah. Kipasalsak in na din lian luan sang, Topa aw ci inah, na khutte lam inla, Topa mai-ah om liatliat lellel cin, nang tungtawn ah na zi na tate gilvah ding, na zi na tate Topa lamsang dingah, nang lutang munah om in hi cin bing lecin, bangci thupha san thei ding niam cin, nui zaizai bilbel uh ei. I sa mahmah bilbel uh. I kipasalsakna zong, kipasalsak hun ding zong om sam ven cin maw. Ai Topa mai-ah bel, naupang bangmah i vek a. Aw Topa aw, Pa aw mah i cih ding tua thupi hi. Amen. Amen. Pa inah, Pa aw ci lang ci peuh leh, tate bel thuman lo a phamawh ahi ve. Halleluiah. Amen. In numeite, ina ka cih dan inah, a diak le tuni nute ni ahih man inah, i lungsimte mah tawh kingeksak lo inah, numei pawlkhat zong, ko pawlpi a khat pen, a kum zong tam pian ta sam napi inah, naupang mai den kei mawk ahi ve. Nungak no dan a om thiangthiang den kei mawk ahi ve. In kingeksak inah, amah le mah bangci di a picing thei mahmah lo khat a om mawk ahi ve. In tua dan ding hi peuhmah lo hi. Amen. Numei hi nge kei thanem hi nge ci lo a mah tawh. A nunung pen ka gen nopna bang hiam cih leh, note inah ci, nawi bekbek tong vak hi nginah, khangtak thei kei uh teh ci ahi ve. In nawi tawh cih ciangah pen hilh thei a zong om khol lo mate. In i pasalte, Lai Siangtho sungah bel Khazih ukna mate, Khazih ukna na manna in na pasalte ukna na mang in ci ahi ve maw. In Khazih ukna i manna a i pasalte ukna sungah om ding ahi ve. En kei bang pen ka cih mah banga U Thang Pu pen mi gilua ahih cianga ama ukna sungah ka om ding pen leh haksat ta leuleu kei a ding. En gospel khong pai leng pen thu ngen leng thu ngen pen na pasal sungah om uh ci ziau le luai ve. Na pasal sungah na om na le gual zo ding cin. Ama sung bang kia tai khia pahpah zel kai ve. Hawm thawh dial David mah le khat ve. Ena hawm thawh nuam a kei le kei kia hi kisa nuam cih ban om thei tua bang kam tel Pasian bel ong nuai pah ziahziah le lai ve. Ama phuai si pong dan khala ama na se mai cia maw. Ama ni a ma bel man khel ngei lo ai ve. Tua maninah ei kingeksak a mata ei le ei kihehpih a om ding hi lo inah Isaac zi ding Rebecca mata a nasem pan a salpa na a va pai takteh, va pai o, ka minamte kiangah ka tapa zi ding va zong in ci ahi ve. A tua nang tapa zi koi ci dana ken mu thei mawk ding e, lunghimawh ken Pasian lamlak in teh ci-in paisak ahi ve maw. A va pai tak ciangin ah, aman zong thu ngen in ah, ka Topa i Pasian aw, tuni a laitakah tui tawi numei khat tuikhuk ah om ngel ven ah, tu-in ah tui hong pia in ka cih tak ciang tui hong pia bek lo in ah, ka kal a ohte mah tawh tui hong piaksak ning a ci ahih leh pen ka pu no i zi ding hi teltel hen ci-a aman thu ngen ahi ve. Tua leh pai phei in ah, a tua nu kiangah va gen ahi ve maw, tui duh veng aw a cih teh, aw, aw, aw ci a, tui a suah khit teh, na kal a ohte hong piaksak ve ning e ci. Kal a oh pen sawm ahi ve, aman a ken pen letsong a dim phitphet a pua ahi ve. Tua kal a oh khat in ah ci, tui pen kal a oh khat in galan 10 dawn ci mawk ahi ve. Galan 30 dawn ci leh, kal a oh 10 ci leh galan 300. Paisuk ding, tawi ding, paisuk ding, tawi ding mawk ahi ve maw. Ci leh a gim ding dan e. A kisawl zong hi lo ahi ve maw. A kisawl zong hi lo. A na zong hi zenzen lo. Ama thu a tua hong suah ning, hong piaksak ning ci mawk ahi ve. Tua ahih ciangin thadah cih khawng, kingeksak cih khawng tua bel thupha bel a om thei lo ding hi mawk hi. Amen. Pasalte hong hehpih ta leng hehpih ta kei leh mate, a khuan nei la a kingeksak in kiphasak cih bang a om thei ding lo, thadah thei ding lo mate. Amah pen a thanuam hi ta hi ve lawm pen. Thanuam in ah Kawlpau in ci leng ci, ciankhai maw tawh, cidam thahat, thanuam. Tua pen ei pen bel bangci dih a Kawlgam bang a ci leng, tua galkap len khawng a galkapte zite bang pen inn lamah ta lo kho a, na khat kei uh hi sam napi in ah, tua tu kei uh, lum kei uh in ah, tua tate na sep uh hi in ah, tua amau pen lum hithiat e. Tua dih Kawlgam pongpong pen nasep pen thuneu khat a, bangci, zaneuna khat a tuat in maw, a sem lo theithei pen a sang a tuat mawk hi ve tua. A tua i Kawlgam bup i lungtang a ci hi ngei. Tua hang zong a zawng hi ve. Tua mite na sem kei ve maw, Pasian zong um khol lo napi in nasep thanuam uh ci hau kei ve. Tua ciang a lawm pen thanuam ngiat ei ciang a, a kal a oh teng a cih lian teh, hi lian e hi ta hi ve. Tua pan a suai hon khat hong pai khia ta hi ve. Amen. Pasian le ei i man nak leh mate, Pasian tawh i kizop nak leh, dente zong hong sim lai ning in ah, i pasalte Pasian a um velvel hi kei phial zongin ci, i kiniamkhiat nak leh Pasian i upna i pasalte nangawn kikhelsak ding hi ci. Amen. Peter sung masa sungah om ahi ve. Tua pen tuni in ah numeite tungah Sarah sathau nilhna. I se de ve tuni in ah. Sarah sathau nilhna ngah ding tuni in ah nu pen. Hampha mah ngah na Kawlgam pan a haksa mi tengah hong kipai in ah. Tua sathau nilhna ngah ding a noi lai. Amen. Den siang siang pan khut hong ngat ciang a tua Sarah sathau nilhna bang luang ding ta hi ve. Sarah ve nidang in ah ama min maw. A min hong kikhel ta hi ve. Amah zong a um ngam lo in a lawmpa kiangah va na khat in ah a salnu khawng tawh omsak in ah Pasian sep ding pen a susia dektak ahi ve. A hiang Pasian in ah thupha pia in ah a min khelsak in ah Sarah ci in ah minamte nu ding. Amen. Minampite nu ding. Kumpite i nu ding. Mipil mihau minamte i nu ding hi a, sathau nilhna bang hang a pasal Topa ci hi ci. Amen. Amen. Numeite aw, a tuamtuam a pualam kizepnate na hanciam kei un la, na lungsim uh na thupisak un ci. Na ngaihsutnate na kiniamkhiat un ci. Tua nu pen amah a kiniamkhiatna le thumanna, bangci a thadah lohna in ah khamhon khat lengkhia ta hi ve. Amen. A inn a ciah, a inn a zui, a zui a kigen uh ciah pen na hi lua ta. Tua ciang a ta kham pen thuat ziahziah in ah letsong kal a oh 10 tung a teng pen hong tuaksuk ta hi ve. Tua leh tun pai ding a cih takte a nuten om lai phot hen, ngai sa maw i ciam maw. Tun bang koici ding amah dong ni leh cin zui pah ning ci lian ei ve. Amen. Topa tawh kisai in dong mate a kei ko pawlpi ah pawlkhat tangek neite a tangek uh pau lamin biakinn pualam ah thu ngai lo uh om uh mate. A tangek uh pau lam uh kikhawm lo uh, a tangek uh pau lam, pau lam lam kei un thupha pia le biakinn sungah tutpih lel un ci hi. Amen. Kei tua ci hi a, ka tate neu lai tua ci a thu zong ning ci le a om ai ve maw. A hiang Topa na cihna le ding lianlian ding. Topa na cih i sawm nak le bek kitung lel hi. Amen. Ka melthei khat bang nidang a piangthak lo, Pasian um khol lo ciang a inn sungah a om ni nia pen hong up lian a, Pasian hong tel lian takte pen a inn na khet khempeuh sang Pasian hong ci masa in ah, zong a itna zong zo lel lai ve. Amen. Topa ci masa peuh leng.